Samoa e, omaia tatou tapuai i le Atua. E sili lava le Alii, e tatau foi ona matuā viia o Ia i le aai a lo tatou Atua o Lona mauga paia. O le tatalo mo le Agaga Paia, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Tolutasi Paia e, le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Sa, ua mapu mai ou tagata i Samoa nei faapea tafa eseese o lenei kelope, mai feau ma tiute, o aooga ma lavasiga uma o lenei aso, ma e eu lava lou alofa, ma e eu lou faamaoni. O le ala lea o le matou fia vivii i lenei afiafi seia o matou sulaina lava lou alofa ma lou faamaoni, ae paga lea, e faatauvaa lava i matou, matou te valaau ai i lau afio ina ua e afio mai e ala i lou Agaga Paia, papatiso i o matou tagata taitoatasi, ina ia matou molimoli atu ai lou viiga ma faia lenei sauniga i le ava tele ma le migao e tatau ai, ma faasilisiliina ai le viiga o lou lava Suafa. I lou lava Suafa Iesu Keriso ua matou valaau atu ai nei. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, tusi ua filifilia mo i tatou, tusa ai ma le faasinoga o le Tusi Faitau Aso mai le Feagaiga Fou, Kalatia lona mataupu e 3, fuaiupu e 26 seia fagata mai le fuaiupu e 29, o le a ou faitauina atu. Kalatia lona mataupu e 3, o le a ou faitau atu le fuaiupu e 26 seia fagata mai le fuaiupu e 29. Faafofoga maia, o nisi nei o Afioaga Paia o lo tatou Alii. Auā o atalii o le Atua outou uma lava i le faatuatua iā Keriso Iesu. Auā o outou uma lava na papatisoina iā Keriso, ua outou oofu iā Keriso. E le o i ai se Iutaia po o se Eleni, e le o i ai se pologa po o se saoloto, e le o i ai se tane po o se fafine, auā ua tasi lava outou uma iā Keriso Iesu. Afai foi e o Keriso outou, e moni o le fanau outou a Aperamo, o suli foi e tusa ma le mea na folafolaina. Ia faamanuia mai le Atua i le tatou faitau ma faalogologo i ana Afioga Paia, ma ia tumau atu pea ia te Ia Lona lava viiga, nei ma aso uma seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. Amene. Ua maua le matua mai le tusi sa faitauina, Kalatia lona mataupu e 3, fia faaaogaina le fuaiupu e 27 ma le 28 ou te toe faitauina. Auā o outou uma lava na papatisoina iā Keriso, ua outou oofu iā Keriso. E le o i ai se Iutaia po o se Eleni, e le o i ai se pologa po o se saoloto, e le o i ai se tane po o se fafine, auā ua tasi lava outou uma iā Keriso Iesu. O le manatu autu e tusa ai ma le faasinoga o le Tusi Faitau Aso, e eseese uma, peitai ua tasi iā Keriso Iesu. All unique but also one in Christ Jesus. O le tulaga ua popoe ai Paulo i ana upu nei, e faasino i le faafitauli o lo o va i ai le au kerisiano, aemaise le va o tagata o nuu ese ma le au Iutaia. O lenei tulaga e laualuga lava i tusitusiga a Paulo, e tusa ai o tu ma aga faa-Iutaia e pei ona manatu nisi o kerisiano Iutaia e tatau ona faatino e kerisiano o nuu ese, e pei o le peritomeina ia ma isi faatinoga. Lea la ua faalaeiau Paulo i le Ekalesia i Kalatia, leai se mea e popole ai fua i na tu ma aga, e le moomia i le ola fou ia Keriso. E le faigofie lana mataupu, aua o le faasinomaga a le tagata e ala i lana aganuu, o lana gagana, o le afioaga, o le lotu. O vaega nei e iloga ai le tagata, ma e tulaga ese ai le isi tagata mai le isi. E faapefea la ona fai mai o le a le toe i ai se eseesega lea? taua ai la le faatusatusaga a Paulo ua taumafai e faamanino ai ona manatu, fai mai, o outou uma lava na papatisoina ia Keriso, ua outou oofu ia Keriso. E le teitei faaaoga e Paulo le gagana lea, aua o Kalatia o se aai e gaosi ai ofu ma lavalava eseese. O lona uiga, malamalama lelei lava le au Kalatia i le uiga o ana upu ua outou oofu ia Keriso. A o le manatu lea o Paulo e faatatau ia i tatou ua ola ia Keriso. E le mafai ona ofu le Iutaia i le ofu o le Eleni, po o le pologa i le ofu o le saoloto, po o le tane foi i se ofu o se fafine. E le taitai ona tutusa pe fetaui foi. A o le ofu ia Keriso, e mafai ona ofu uma ai so o se tagata. Tusa lava po o le a le ituaiga tagata ma lona faasinomaga, o le nuu e sau ai, o foliga vaaia foi, o le numera o le size o le ofu, e oofu uma lava ia Keriso. O le faafaigofieina lea o lona manatu ua tasi i tatou ia Keriso Iesu e ala i le faaaogaina o ofu. E eseese uma tagata, ae tasi lava le size, tasi lava le ofu e oofu uma ai. Samoa e, o se faamanatu lea o le talalelei mo i tatou i lenei aso. Tasi lava le ofu e ofu uma ai tatou, pei ona fai mai Paulo, o Iesu Keriso. A o le tuinanau faalelalolagi ua afua ai ona tatou momoo ma mananao ai i isi ituaiga ofu, o ofu e afaina ai le isi tagata ma afaina ai lava foi ma tatou e ala i le olaga soona fai ma le tuinanau o le sauaina o tamaiti, o tina ma tamaitai, o le tulaga ogaoga ona o le fualaau faasaina. Talofa e, aisea? O isi lava ua le toe ofu, ua le toe fia ofu i le ofu lea a Keriso, ua le toe lolotu, ma ua galo le Atua na faaee i ai manuia. Ae tasi lava le ofu e ofi i so o se tagata, o Iesu Keriso. O le faamoemoe ola e ala i Lona maliu ma Lona toe tu manumalo ua tatou maua ai le ola faavavau. O le ofu e tasi ai tatou. O le ofu e ola ai tagata uma. O se manatu mulimuli, o le mea moni, e le o maua tonu e le upu eseese le uiga o le upu unique pei ona i ai i le faa-Peretania o tatou manatu autu. A ta'u le eseese, e peiseai o lo o faalavelave i se faamoemoe ia tutusa, a o le unique, o le tulaga ese. O lona uiga, o se tulaga lelei ma le matagofie e iloga ai lea tagata ma lea tagata. Samoa e, e tulaga ese uma i tatou ma ua tasi ia Keriso Iesu. Tofu lava le tagata ma lana taleni, le agavaa, o se faiva ma se malamalama faapitoa, ae aua le avea lea ma ala tatou te feeseeseai ai pe maua i le faaituau ma le faailoga tagata. Ae manatua le ofu a Keriso pei ona papatisoina ai i tatou, ua fesootai uma ai tatou i le tatou tulaga ese lea, ona o le soifua paia o Iesu Keriso lea ua tasi ai tatou. O Lona soifua paia lava lea na ofoina mo i tatou i luga o le satauro, na maliu, tanumia ae na toe tu manumalo mai le oti ma le tuugamau, ina ia ola ai oe, ola ai au, ola ai le lalolagi atoa. Ia tumau i le Atua le viiga nei ma aso uma lava. Amene. A tatou vi'i atu i le Atua i le pese 322, 322 le pese o le a tatou vivii ai. Leo tatou faasaga atu i le Atua i a tatou talosaga, tatalo o le faafetai, faatoesega, ma momoli atu o tatou manao i luma o le Atua, a tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Silisili Ese, lo matou Tama e faavavau, le Atua o le alofa fua ma le alofa mutimutivale uma lava. O le Atua foafoa lava lau afio na e faia le lagi ma le lalolagi i lou mataisau. Sa e i le amataga, ma o lau afio lava o le Atua o le vavau e oo atu i le faavavau. Matou faafetai tele lo matou Tama e i lou alofa ia Samoa. Faafetai i le ola ma le malosi i le tino, o le mafaufau atoa ma le agaga ua e foaina mai i ou tagata. O faamanuiaga ala eseese mai ua tatafe mai ma manuia ai nuu ma alaalafaga o lau Ekalesia ma lou Malo Tutoatasi. Ua manuia ai aiga, o tama ma tina, o pulapula lagoto o le soifua, seia oo lava i a matou fanau. Faafetai tele lo matou Tama e, ua matou molimauina pea i aso uma o lo matou ola, lou le tuulafoaiina o i matou ai so o se mea. Matou faafetai i lau Afioga Paia ua aoao mai mo i matou lou finagalo alofa, o le sulu i o matou vae matou te savavali ai i lau amiotonu. Matou faafetai tele i lo Agaga Paia o lo matou fesoasoani sili, ua to matauina i matou i a matou feau, taitaiina ai i matou ina ia iloa ona aloese ma le leaga. A o le matou faafetai sili le Atua e, ona o le maliu ma le toe soifua manumalo o lo matou Alii o Iesu Keriso, o le taulaga sili ae afe ua matou maua ai le ola ma maua atili ai lava. E tumau atu pea i lau afio le viiga ma le faafetai, le faamanu ma le faaneetaga, le mamalu sili ma le pule aoao uma lava, nei ma aso uma e oo i le faavavau. Lo matou Atua amiotonu e, e lagona pea lo matou sese i ou luma, aua o i matou lava o se atunuu e agasala. Faamagalo i o matou aleu, ua agasala le tino, a o mafaufauga leaga i o matou loto, faatasi ma le tele o mea ua matou le tonu ai i lau silafaga-ati, ia fufulu mamaina o matou loto eleelea uma i le toto paia o Iesu Keriso lo matou Alii, ma ia togiolaina ai o matou tagata agasala. Le Atua o manuia, matou muai manatua nai o matou uso a tagata o lo o fia maua lau fesoasoani i lenei lava itula. O e ua aafia ona o faalavelave tutupu, ia aapa atu ou aao alofa ma laveai i lo latou ola. Matou manatua foi e uma o faanoanoa, ia faamaise ma faamafanafana lou agaga. Matou tatalo mo au faamanuiaga le Atua e, faamanuia i lo matou nuu nei, lau auauna pule ma le aiga, lau aufaigaluega galulue i faiaoga ma faletua faapea aoao ma faletua. Matou tatalo le Atua ia manuia o latou tiute ma faiva, maua foi le malosi faatupu malosi mo au feau. Faamanuia foi i le aufaigaluega galulue o lau EFKS TV, ia maua pea le malosi o le poto ma le tomai aua lo latou soifua auauna. Faamanuia i nai o matou aiga ma matua i so o se tafa o galulue ai, o ofisa faigaluega o uta i le vao, o faiva i le tai, faapea foi nai a matou fanau i aoaoga. Tama e, ia faaauupegaina i matou uma i ou lava meaalofa. Faamanuia i si o matou atunuu o Samoa, taitai faale-Malo, taitai faale-Ekalesia, aemaise ou tagatanuu o e o lo o aumau i inei ma e o lo o tautua aitaumalele i atunuu mamao, ia faatamaoaigaina pea i au lava meaalofa, ia le gata i le tino, a o le mafaufau silisili i le agaga. Matou tatalo mo matou atunuu tuaoi, aemaise Toelau, Tuvalu, Kiripati ma le Atu Masala, ona o aafiaga ogaoga o suiga o le tau, ia fesoasoani mai lau afio i lau foafoaga paia. Fuafuaga faataatitia o lenei vaiaso, le matou Tama e, ua na o lau afio e tonu ai ma atoatoa. Alofagia e o mamai, feagai ma gasegase tuga, o tina foi o feagai ma maitaga o failele ma pepe fou, ia lagomaluina e ou aao alofa. Ua matou tatalo ia, faatasi ma le tele o manao ua e silafia i le loto o le tagata lava ia, alofa ma talia mai i lou lava finagalo, ae le o matou loto. O matou valaau e ala ia Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, a o le manuia ma le filemu tele o lau Afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, ma le mafutaga le motusia ma lau Afio Agaga Paia e, ia tumau i o matou luga nei, ma luga o Samoa ma lenei lalolagi atoa, nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.